Bonjour les amis, Learning French with No Stress. Alors aujourd'hui, nous allons faire une leçon sur les chants de Noël. Alors nous chantons des chants de Noël en français et en anglais. Alors je vais chanter une chanson qui s'appelle Il est né le divin enfant. Et en anglais, He is born. Alors, à Noël, nous décorons avec des choses naturelles comme les pommes de pin. Pommes de pin en anglais, pine cone. On met de la peinture blanche, white, décorée. Aussi, à Noël, nous décorons avec du houx. Voilà. Alors, du houx que vous pouvez cueillir dans la forêt. En anglais, a holly. Alors, on met des boules de Noël. Voilà. Pour Noël, nous décorons la maison. At Christmas, we decorate the house. And we celebrate Emmanuel. Jesus Christ, a newborn. Alors, on va chanter. Et je vais utiliser mon tambourin. I'm going to use a tambourine. In the same time, I'm singing Il est né le divin enfant. Voilà. Alors, Alors nous continuons. Excusez-moi. Je vais commencer maintenant à chanter. Il est né le divin enfant. Il est né le divin enfant. Jouez au roi, résonnez musette. Il est né le divin enfant. Chantons tous en avènement. Depuis plus de 4000 ans, nous entendons cette refaite. Depuis plus de 4000 ans, nous attendions cette retente. Il est né le divin enfant. Jouez au roi, résonnez musette. Il est né le divin enfant. Chantons tous en avènement. Ah, qu'il est beau, qu'il est charmant. Ah, que ses grâces sont parfaites. Ah, qu'il est beau, qu'il est charmant. Qu'il est doux et ce divin enfant. Il est né le divin enfant. Jouez au roi, résonnez musette. Il est né le divin enfant. Chantons tous son avènement. Une étable et son logement. Un peu de paille et sa couchette. Une étable et son logement. Pour un Dieu qui est l'abaissement. Il est né le divin enfant. Jouez au roi, résonnez musette. Il est né le divin enfant. Chantons tous son avènement. Voilà les amis. Alors voilà. Je vous souhaite une très bonne soirée. Et chanter, singing for Christmas. Have your heart happy. Au revoir les amis.